toputapu ni, fakatapui, fai ai ʻetau ʻapiana ʻi hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he fānau, tama, makapuna, houʻeiki, ʻa e kainanga kuo tau ʻi he tui, mai ʻa e falaivai, mo haʻa matāpule. Fakatapu tangataʻeiki kau, mo hona fāmili. Kau toulekeleka ʻo e lotu. Fakatapu ki he kau malanga, mei he fika 2 ʻo aʻu ki he 65. Fakatapu kau malanga kotoa pē, ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni, ʻi he 2022. Ongo fā ʻi fale, talavou mo e finemui, ʻo aʻusia siʻetau fānau he ʻaho ko eni. Pea tau moumou ki he faingamālie ko eni, ke fakamānū ʻa e koloa, kuo vahea ʻo tangataʻeiki faifekau, ko e fika ʻuluaki ʻo e fakahekeheke, te u māvae, te mo e tapu. Potu kolokola, ʻoku hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. Mātiu vahe 20 ʻo e veesi, ʻā hake, pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ʻalu ki he fonua ʻo ʻIsileli. Kaveinga, Moʻunga Heamoni, ko e hā ena ʻi ho nima? Pea ke fakamāʻopoʻopo ia, ka tau ʻalu. Ko e hā ena ʻi ho nima? Fakamāʻopoʻopo, ka tau hiki, ka tau fononga. Lolotonga eni ʻoku houtu, pea tuʻu tāmata Hēlota, ʻi he mahino ʻoku fehālaaki ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai. Ko ia naʻa ne uki ʻa e fakatokolahi, pea mou meʻa pē ki he talanoa. Pea hoko mai ai ʻa e ʻāngelo, ʻo ne fakahā kia Siosifa, toʻo ʻa e tama mo ʻene faʻē, hala taki ki ʻIsipite, kae ʻoua kuo pekia ʻa Hēlota, he ʻoku kumi ia ke fakapoongi. Pea hili ʻa e pekia ʻa Hēlota, naʻe toe hā ʻa e ʻāngelo kiate ia, Siosifa, ʻā hake pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ʻalu ki ʻIsileli. ʻA ia ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e pō ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻa e malanga fika ʻuluaki ki he koloa pē ʻe tolu. Ua, tau fakaʻamu muʻa ki he leʻo ʻo ʻetau loma. Ua, he ko ia hoko mei ai ʻa e fakamoʻui, pe ko e fakatauʻatāina. Tolu, toʻo, pea ke ʻalu. Ko e fakaʻamu ki he leʻo ʻo ʻetau loma. Ko e ʻIsipite ki he Hepelū, ko e potu ia mamahi mo nofo pōpula. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo he pō ni. ʻOku tokanga ʻa e ʻaposetolo ki he hoko mai ʻa e fakamoʻui ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻe Mātiu, ko e fakaʻamu ki he leʻo ʻo ʻetau loma. He neongo ʻa e vāofi maʻu ʻa e hako fononga, pea mei Pētelihema, ʻIsipite ki Pētelihema, ka naʻe ʻikai hoko ʻa e tūkunga ke mōlia ai ʻa e taumuʻa. Ka naʻe kei fakaʻamu pē ʻa Siosifa ke fakamahino e tala ʻoku fai ʻa Hōsea 11 veesi 1, pea te u ui hoku foha mei ʻIsipite. Kia Mātiu ko e pununga ʻo e talanoa ni, ʻoku tuʻu ke hoko mai ʻa e Mīsaia, ko e fakakakatoʻanga ʻo e palani ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. He ʻoku talanoa ia ki he puleʻanga, pea mo e kakai ʻa e ʻOtua, pea mo e Mīsaia, ko e ʻAlo kuo hōifua ai. ʻI he ʻuhinga, ko e hoko ki ʻIsipite, ko e kalaufaki mei he faingataʻa. Pea ko e foki mei ʻIsipite, ke fakamanatu ʻa e hisitōlia ki he toʻutangata mo e toʻutangata, ʻa e ngāue fakahaofi, fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki honau faʻahinga. Ka ko e fekau ʻoku tala ʻe he fakataulama ko eni, toʻo ʻa e tama pea mo ʻene faʻē, pea ke fononga ki ʻIsipite. ʻOku ʻikai mo ha toe feituʻu, kae ʻoua pē ʻi he fakahā ʻa e taimi. ʻOku mahuʻinga ʻi he talanoa ni ke ne huluʻi ke mahino e fakakaukau ʻa e pau ke ō ua ʻa e fakaongoongo mo e talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua. Kae fakatatau ki he talanoa, naʻe tuʻu pē ʻa Siosifa ʻo fononga ki he potu naʻe tuʻutuʻuni ai. Ko e taha lao koula ʻo e ngāueʻanga pe ko e sino ngāue. ʻOku tolu pē hono fekau. ʻUluaki, fakaongo ki he leʻo ʻo e tokotaha. Ua, tau fakaongo ki he leʻo pē ko ia. Tolu, tau ngāueʻi ʻa e leʻo pē ko ia. Kāinga, ko e faingataʻaʻia ia ʻo hotau fakamoʻui. Ko e lahi ange e peau ʻoku tau fanongo ki ai he taimi kotoa pē. Pea ʻatungia ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai mai ki he loto fale ʻo e siasi, pea pehē ki hotau ngaahi fāmili. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ko ha kiʻi faingamālie siʻisiʻi ia ʻoku hū mai ai ʻa Sētane pe ko e fili ke nonofo ʻa e kāinga, pehē ki he siasi. Pea moʻoni ʻa e lea ʻa e finemotuʻa hūfanga he fakatapu. Uē, kuo hola e tēvolo, kau ʻalu holo au mo e ngali vale. ʻOku hoko ai ʻa e movetevete, ʻo hangē ko e tau ʻa Pēpeli. Pea ngavaivai ai hotau mālohinga, holo fakangofua ai hotau faʻunga, pea fuʻu-tāmateʻi ai ʻa e moʻui ʻa e ngaahi fāmili. Naʻa tau fanongo mai ai ʻi he vahaʻa taimi ʻo e pandemic, ko hono tala ko e lockdown. Pea fakafoki e meʻa kotoa pē ki ʻapi. Tokolahi ʻikai ke fanongo ki he leʻo ʻo e fakataulaʻeiki. Hoko ko e faingataʻa, toki ʻi ai ʻa e tailiili mo e puputuʻu. Ka ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ni, ʻe maʻu fakakū koā ʻa e fekau ʻo e fakamoʻui mei he leʻo ʻo e taulama, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tau fakaongo ki ai? ʻOku tau faʻa hama he ngaahi tāpuaki ʻi he taʻu ni. ʻE ʻikai ke tau fakamaʻu hifo ki ha feituʻu pē taha. ʻE ʻikai ko ia pē, ka ʻoku hala foki ʻetau maʻu ʻa e fekau, pea tupu ai ʻetau ngaahi tō kehekehe he fonongaʻanga, pea mōlia ai mo e ngaahi koloa fakaʻotua ʻoku totonu ke tau maʻu. Kāinga, ʻoku malamalama haʻatau ngāue ʻi heʻetau tuʻu fakataha, ʻetau hanga atu ʻo ngāueʻi ʻa e leʻo ʻe taha. Loto taha, ʻetau ngāueʻi ʻa e leʻo ko ia. ʻE lava fēfē ke tau fai loto taha haʻatau ngāue? ʻE malava ia, kapau te tau fakavaivaiʻi ʻetau ngaahi moʻui, pea tukulolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lea ki ai ʻa ʻAisea ko Sioeli, he kuo ne totongi ʻa e moʻua ʻa e kakai, kuo ne sāuni ʻa kinautolu ne toʻo meiate ia ʻa e ngaahi meʻa ʻaʻana. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē hoko ʻamui ʻe fakamoʻoni, kotoa ki he fatongia ʻo e koeli ʻo Sihova, ʻa e fakatauʻatāina mei hono pōpula, ʻa e fakamaau ʻa e fili ʻo ʻIsileli, foki ki he fonua tupuʻanga, langa foʻou ʻa e temipale, fakafoki ʻa e kolo tapu, pea fakafoki ʻa e kelekele, fakaului ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e huhuʻi, ko eni ia, ʻe fai ʻi loto, ʻe fai ʻi laumālie. He ko e huhuʻi, ko e uho ia ʻo e ngāue fakatauʻatāina naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa hono kakai. Ko e toʻo mai ʻa ʻIsileli ʻe he kakai fili mei he nofo pōpula, mo hono toʻo mai hono foha ko e hōifuaʻanga, ke toki kakato ai ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ko e huhuʻi maʻa māmani kotoa. Ko e ʻOtua ʻoku ne hoko mai ko e fakatauʻatāina. Ka tau hanga ki he kolosi pea mo e taʻataʻa, ke huaʻi e moʻui, ʻofa kiate koe, ʻofa kiate au. ʻIa Mātiu, ko e fekau kia Siosefa, tuʻu pē ʻo toʻo e tama mo ʻene faʻē, ʻalu ki he fonua ko ʻIsileli, he ko hono taulamaʻi ʻe toki fakakakato pē ʻe he ʻOtua ʻi he hala fononga. Kia kitautolu kāinga, ko hotau fakamatalaʻi, ko e tuʻu ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi fāmili, pea teu ʻa e fononga ki he taʻu ʻoku kau finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ngaahi kole mo hono ngaahi fakataulama, ʻe toki maʻu kotoa pē ia lolotonga ʻa e fonongaʻanga ke tau aʻusia ʻa e teuteu ki he fonua fakalangi. Konga ua, hoko mai ʻa e fakamoʻui. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai, koeʻuhi ko e palani fakapupū naʻe fai ʻe Hēlota, naʻe fakafou mai ʻe he kau maki ʻa e moʻui ʻa e valevale, pea nau fou nautolu ʻi he hala ke toki hoko ai ʻa e fakakoloa, ka mei he taʻu noa ki he taʻu noa. ʻOku talanoa e tohi ʻo ʻEkisoto ki he fai tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Felo ke tāmateʻi ʻa e pēpē Hepelū kotoa pē, koeʻuhi ko ʻene manavasiʻi ki he maʻu mafai mo e malu ʻo e puleʻanga, telia naʻa hamu ʻe ha kakai pe ko ha tuʻi. Ko e fakakaukau tatau ia naʻe fai ʻe Hēlota. Telia naʻa mole hono mafai, mole mo hono puleʻanga, ʻo ka ʻi ai ha tuʻi maʻa e kakai Siu. Ka ko e fehuʻi, ne mei lava nai ʻe he mafai ko eni ke ne taʻofi ʻa e tutui mai ʻa e fakatauʻatāina mo e fakamoʻui mo e palani ʻa e ʻOtua? Hangē ko ia kuo mou lavaʻi, Naʻe ʻikai teitei lava e mafi ʻo Felo ke ne matāmateʻi ʻa Mōsese. Ko ia naʻe ʻomi ke ne fakatauʻatāinaʻi mo fakamoʻui maʻa hono kakai ʻo fanga. ʻIo, kia Hēlota ʻita. Naʻe ʻikai hano mafi ke taʻofi mo fakapoongi ai Sīsū, ko e ʻAlo pele ʻo e ʻOtua, naʻa ne ʻomi ko hotau fakatauʻatāina mo hotau fakamoʻui. Kāinga, ko e hoko mai e palani ʻa e fakamoʻui mo e fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai mataʻofi ia ʻi ha taimi. He ko hono ʻalunga ko e angi ia ʻo e fatongia. Pea kuo pau ke sīlongo, pea kumuna ia ʻe he kakai kotoa pē. Naʻa mo hono natula ko e ʻEiki ʻo natula. ʻIo, he ko e Sātai ko e feʻunga pea mo e niu. Ko e uho kotoa ʻo Sātai, ko e fakatauʻatāina mo e fakamoʻui. Ka ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ki ha moʻui ke fakatauʻatāina pea mo fakamoʻui, kuo pau ke hoko atu ia ʻo tatau ai pē hotau monūʻiaʻanga ʻo tau lotu ki he ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Tolu, toʻo pea ʻalu ki he fonua. ʻOku fakatatau ki he fekau kia Siosifa ʻe he ʻāngelo, ko e ʻā hake pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻo ʻalu ki he fonua. Kimoutolu ko ē ʻi Haʻapai, ʻoku mou maheni tokua ʻi he filimaka ʻe tuki ʻaki ʻa e kau. Ko e fefine mo e tangata Haʻapai, ʻoku hoko pē mei vaka hangatonu ʻo toʻo ʻene fanga foʻi maka, ʻo fakapapauʻi ko e foʻi maka ʻe ʻalu mo ia. Kae ʻilonga ha taha foʻou ʻi hala fononga, ʻoku toe kiʻi taimi ʻo fai fakasiosio, fai mo e filifili. Kāinga, ʻoku ou fakamanatu atu, ko e meʻa ʻoku tau fai fakapapau, ʻe ʻikai ʻaho fononga e vaka, ʻo tau ala ʻi ʻo toʻo hake mai fatu foʻi maka, hūfanga he fakatapu, fōlita, fōkehekehe, ʻo ʻikai feʻunga ia mo e fiemaʻu e hala fononga. ʻOku ou fakamanatu atu, ʻoku mahuʻinga ke tau tuʻu ʻo fai e teu, ʻe hou fonua, pea ʻalu mālohi. Telia naʻa tau tafia pea tau hama he koloa lelei kuo teuteu maʻa kitautolu ʻe he ʻOtua, maʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu ko ē, mo e kamataʻanga ʻo e taʻu. Naʻa tau hama hake, ʻo liʻaki e meʻa mahuʻinga, ka tau toʻo e meʻa ʻoku taʻeʻaonga. Ko e fekau ʻo e talanoa ni, fakaʻamu ke tuʻu pē ʻo toʻo e tama pea mo ʻene faʻē. Tokanga ki he meʻa ʻoku ʻamanaki ke ke toʻo. Naʻa tau hamumu ʻe toʻo e meʻa ʻikai ke feʻunga, kae liʻaki e meʻa ʻoku feʻunga. Naʻe moʻoni e talaloto ʻa e finemotuʻa pē mei he Lolo ʻa Halaevalu, ʻa ʻene fokoutua, pea lele ki falemahaki, aʻu atu e tangataʻeiki, tuliʻaki e mahaki, kae ʻalu ia pea mo e koloa kehekehe ki falemahaki. ʻOku ou fakamanatu atu, tuʻu ʻo teu hoʻo fonua. Tangataʻeiki, tuʻu ʻo taki ʻa e fineʻeiki, taki ʻa e fānau, ʻe ʻoua liʻaki ha taha. Kapau ko e meʻa ia ʻoku ʻi ho ʻaofinima, toʻo ʻo ʻalu mo ia. Manatu ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, tuʻu ʻo taki ho fāmili. Kāinga, manatuʻi e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ko e fakamāʻopoʻopo e ngaahi fāmili. Ko e ʻaho pē ia fakamāʻopoʻopo. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho ʻaofinima, fai ʻaki ʻa e fakamāʻopoʻopo. Pea kapau ko e koloa, toe vakaiʻi ange. Pea kapau ko hoʻo fānau, toe vakaiʻi ange. Kapau ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate koe, ʻoku ou ofongi kitautolu ʻi he malanga fekauʻaki ko eni. Pea mei he leʻo ʻo e fakataulama, manatu, fakaheka e meʻa ʻoku ʻaonga, ko e angi ia ʻe ia. Ko e fakakaukau ʻo e fakamāʻopoʻopo ka hiki, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ke tau ngāueʻi pē ia he pō ni. Ka ko e fakamanatu atu he pō ni. ʻI ha kiʻi taimi nounou, ka ʻoku mahuʻinga ke tau ngāueʻi ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻO fai fakaʻaho, fakahoua, fakaminiti. Pea tau hiki ai pea mei he pōpula ʻi taimi, ke tauʻatāina ʻi ʻitāniti. Tuku ke tau talaloto fakataha ai. Pea huhua hotau ngaahi loto, pea hū tōtō atu ʻa e ngaahi laumālie ʻa siʻi kau holomui ʻo e nofo hopoate ʻi he ngaahi taʻu kuo tau fonongaʻia. Kuo fai ʻe Sihova hotau fakatauʻatāina, pea mo houngaʻia ʻa Mele mo Siosifa ʻi he tāimālie he palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua maʻa e tama kuo ʻomi ke fai ai honau fakamoʻui. Kāinga, ke tau hao mai ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu, ko e koloa ia naʻe makatuʻunga ʻi he ngaahi fakataulama ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e fakahinohino ʻa e leʻo ʻo e fakataulama, tuʻu hake pea toʻo e meʻa mahuʻinga ʻi he moʻui. ʻa ia ʻoku ou fokotuʻu atu, toʻo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia tau fokotuʻutuʻuaki, malu pē hao ai hotau ngaahi fāmili, fakaʻosinga e taʻu ko eni, kamataʻanga e taʻu ko eni, ʻamanaki ke tau laka ki ai, ka tau hanga atu ai ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho nima, toʻo pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e mataʻikoloa ia ki he fononga ʻoku tau fai. Tau fakamāʻopoʻopo, ka tau hiki leva. Kāinga, kikī tafiane. Ko e pē nima mo e vaʻe. Ko hotau ʻaho ē, ko hotau ʻaho hotau veteange. He kuo ofi ʻa e fonua, kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Ko e hā ena ʻi ho nima? ʻOku tuku ke tau hiki, tau ō pē mo Sihova. ʻĒmeni. Mālō e mata ʻeni, veesi 20, ki tali, tau fakamanatua, tau hao ʻi he kovi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e mata naʻa tau ʻi he ʻaho, tau toe fakahā, tau toe fakahā.